Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? ʻIa ora na Koko, Marae Auria Victor, piʻi noa vau Vito, peretiteni te tāʻatiraʻa ʻāpī roa Matahere Vaʻa. I roto i te tāʻatiraʻa tā ʻoe, nehenehe ānei e faʻaʻite mai, e aha te matahiti i haʻamauhia mai ai te tāʻatiraʻa? ʻŌmua, mea, ʻua haʻamau mai mātou te tāʻatiraʻa tā mātou, te ʻāvaʻe ra nō Tītema 2017, mea matahiti 2018 hoʻi mātou te haʻamataraʻa te mau ʻohipa tataʻuraʻa vaʻa. I roto atoʻa i te tahi mau tataʻuraʻa, ʻua faʻaō atoʻa ʻoutou i roto i te reira mau tataʻuraʻa i faʻatupuhia? E, ʻoia mau ā, i te matahiti maʻiri aʻenei 2018, ʻua hoe mātou rave rau mau hoeraʻa vaʻa rarahi tā tātou e mātaro noa, mai iā Hawaiki Nui hoʻi ā. ʻUa raʻe ia mātou terā faito, mea nā, 30 i niʻa i terā rahiraʻa feiā tataʻu, 30e. I roto atoʻa i te mau tataʻuraʻa faʻaʻiteraʻa mōrea, ʻaore rā i te tahi nei ʻua faʻaō atoʻa ʻoutou ia ʻoutou i roto? E, ʻoia mau, te matahiti nei ʻua hoe faʻahou mātou te hoeraʻa tā Polynésie Première, tā Tahiti Nui, te Amiral, terā nō te faʻaʻite mōrea, ʻaita mātou i haere, nō te mea mea rahi mātou roa i te ʻohipa teie mahana, ʻaita e vata nō te haere e hoe. E parau ē, ʻua ō atoʻa mai ʻoutou i roto i te tahi faito maitaʻi? E, nō terā hoeraʻa mātāmua te ʻāvaʻe ʻēperēra ra Polynésie Première, tei roto mātou top 20, 13e mātou. Mea faʻahiahia, haere mai nei mātou te hoeraʻa Tahiti Nui, 12 ia mātou te tiʻaraʻa, e te Amiral, e hitu mātou tō mātou tiʻaraʻa. Tē ʻoaʻoa ra mātou, faʻahiahia tā mātou mau rē i roaʻa mai. Teie nei rā Vito, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa rahi atoʻa tā ʻoe tāʻatiraʻa e faʻatupu ra i te ʻāvaʻe Tiurai e haere mai nei. Ani, nehenehe tāua e faʻahiti, e aha te taiʻo mahana, e aha te mau tāpura ʻohipa e ravehia mai i taua mahana ra? E, ʻoia mau, teie paʻi tāʻu e haʻamāuruuru atoʻa nei iā Hiti FM, e ʻo ʻoe iho nei e tītau mai au e te tātou tuatāpapa ra. Tē faʻaineine ra mātou, tē faʻatupu ra mātou tā mātou hoeraʻa mātāmua roa i Papeari i roto terā ʻōʻoʻa Baie Faeton, piʻi noa hia i niʻa i terā mahora tātutu, i reira tātou fārerei i taua mahana māʻa ra, 13 nō Tiurai. Mai tā tātou hoʻi mātaro, fārerei tātou i ʻō mai te hora 7, e haere roa atu e tā tātou mau tataʻuraʻa. Mea rahi te mau catégorie parauhia, marā nā niʻa mai te uʻi ʻāpī, marā minime, cadet, haere mai junior, senior, vétéran, e tāne e te vahine. Tē vai ra te hoeraʻa vaʻa hōʻē, e tē vai atoʻa ra te vaʻa, mea, tē parauhia nei te paddle, terā e piti paʻi, mea, faʻanahoraʻa tā mātou i ʻōpua e vauvau mua tō tāua mau taeaʻe tūʻaro. Teie nei, Vito, ʻo vai mā te mau taʻata tā ʻoutou e tītau, te mau feiā, tē vai ra tā rātou licence, ʻaore rā te taʻatoʻaraʻa te mau taʻata? E, tītau ra mātou te taʻatoʻaraʻa te mau taʻata, te licence e te licence ʻore, terā rā, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa, taiʻo noa mai tā mātou mea nā règlement, faʻataʻa mai te iho a roto. Tē vai ra tā mātou marā te, nāhea parau, nā roto te reo farāni, te parcours, te reira catégorie tāna parcours, tē vai atoʻa ra te moni, te inscription, taiʻo noa mai tā tātou règlement, nō te mea ʻaita paha e pauhia e te parau pauroa atu i ʻō nei i roto te micro tātou o te mea. E aha ia te tahi parau hopeʻa nā ʻoe e faʻatae i tō tāua huiraʻatira, te taʻatoʻaraʻa te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tāua? ʻAita, manaʻo haʻamāuruuru mai te, haʻamāuruuru tō tātou Fatu, haʻamāuruuru ia ʻoutou pauroa, e haʻamāuruuru tō tāʻu marā feiā hoe, tō mātou mau fētiʻi, tē pāturu mai nei ia mātou mai te matahiti maʻiri aʻenei. Te fā, te tāpura ʻohipa tā mātou e mea ra, e ʻere e ʻimiraʻa moni nā mātou, mea e rāveʻa ra nō te haʻapūroro tō mātou, te iʻoa o tā mātou tāʻatiraʻa i mua i te huiraʻatira, haʻaputuputu pauroa mau feiā hoe, ʻia riro taua mahana ra nō te mea hoʻi tei roto tātou te ʻāvaʻe Tiurai i heiva ra nā tātou nō te vaʻa i taua mahana ra i terā pae ʻo mātou i Papeari, pauroa terā mau feiā mea faʻatata nā tautira haere mai te haupoʻo e ʻati tiʻa. Mātaro noa mai tātou, pau noa mai tātou pauroa te mea te hoeraʻa i tāone, te mea tītau roa ia ʻoutou haere mai tātou fārerei ia mātou i Papeari, e mea rahi tā mātou mea nā mau faʻanahoraʻa i taua mahana ra i tē vai ra te hoʻoraʻa māʻa, e hoʻo atoʻa ra mātou tā mātou marā piriaro e tāupoʻo, e tē vai ra te mea huti tārero ra tirage au sort, e tē vai ra hōʻē vaʻa, hōʻē ʻāpī roa e rau atu ā mau ō e nehenehe e tano mai te peu e haere mai ʻoutou tā mātou mau faʻanahoraʻa, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi atu nei ia ʻoutou pauroa. Māuruuru maitaʻi Vito. Māuruuru, Koko, e terā ia, rendez-vous te 13 nō Tiurai, i te hora 7, i ʻō i Papeari Tātutu. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.